Die razon en Auvergne, e oa ur famil gant ur potr, hag ar potr a oa o sellet ouz telefon e dat. Hag tout e pat an Auvergne, ar fur e oa, e oa o sellet dinosaur. Hag, setu, me oa chomet stomaket un tammig. Gant deiz war l'er nedeleg, e oan e karantek. Hag e karantek gwelet meuz bugale o c'hoari gant traoù elektrik. Setu, e oa un skateboard elektrik. Setu, goulennet meuz digant ar bugel, petra e oa. Oh, un overboard eo. Oh, madou e beniket, un overboard eo. Ya, ne moa ket klevet an ose en arog. Hag un an al a oa evel-se gant ur trottinette elektrik. Oh, setu goulennet meuz digant ur peta eo an raze. Ur gyropod, madame. Oui, ur gyropod. Bon. A da houde e oa ur plach yo a sezet war un drabenag elektrik. Oh, meke. Ça a une machine farfus, là. Oui, ya. Neken un overboard, nak un gyropod. Da voilà. Setu. Setu, meus goulennet digant ar plachik peta eo ana. Un overcart, madame. Oh, vazaler. Un overboard, un overcart, ur gyropod. Oh la kollet e oan gant tout an raze. Setu, moa laken en va jonj, ta skriva en drabenag, di war ben nevezanti. Nevezanti, setu, spet un telefon nevez ez nedeleg gant an trimab dit. Eg ar plach neus lavar din penons lakad penons karga an ehan, ya. Penons ten a poltriji, a penons c'hoaz lakad an deiziater planning. Varnon, oh. C'est une moderne, non, vraiment. Alors, c'est-tu, ar plach me lavar din, oh, gant an telefon se e reler seri ar bolancheier du Mans. Bolancheier, seri ar bolancheier gant la telefon, o fazal. C'est-tu polioun, ne meus ket lavaret dezi, ne oa ket bolanchou e bet ar ger. C'est-tu, gant an telefon se moderne eo, zarevela eo, e reler lakat ar chaudieren en dro. Oh, bazal, chaudieren en dro, telefon. Di deus a Paris. A Paris, c'est Paris. E Paris, non, mais poli, oui, c'est tout, ne meus ket goulennet. Arrape micro. Parce qu'elle touche. Non, attends, il touche. Madame, c'est Oh, en technique, ne ket bad en technique ama. Setu. Donc, setu gant ar chaudieren, de meus ket goulennet digant ar plach peogwir poli oun, e piou a lakaio ar renet e barz an oalet. Ar piou a lakaio tamm moukoat, non, ne meus ket la. Hag en oa lavaret din ie, mat eo ar telefon evit ar rieret. Oa doue. Ya konta ara, pet pas e veze gred e pat an deiz. Red eo deor ober 10.000 pas. 10.000 pas. Setu. Hag gant an telefon se, e reler gouzout, pas eus un an benag er ger. E la RS. Oh, vazal ver. La er ger. Oh, setu, me digor eo an ur noz eiz. Hag evit ar rieret mat eo an telefon peogwir bezez eus bremañ ur kamera e barz ar frigo. Ur kamera e barz ar frigo. Da velet petra chom e barz ar frigo. Ya, a da houde e vez lavaret deor petra ober evit ar pret gant bez ar chom e barz ar frigo. Vazal ver, va patates a va souben, barz ar film, oh, madou e beniget. Neke louz eo en tammig ar frigo, setu red eo din letad en tammig. Hag plach, meus a lavaret din, a radio zo barz an telefon ie. Bon, ya, sur eo. A podcast.
mais la varia, mais près, ne comprenant netra, mais la varia, vite des apoli. Podcast reler selau à radio, en deis varler, per mis varler en abaden, per bloaz varler. Ah, sais-tu? Bon, et relan selau à radio, selau à valeaden var radio, à var Fransbrug verizen, et noberen bourbenaden var en telen. N'est que pas là? Ah, sais-tu, ma thèse en dieu d'amant? Ma thèse en dieu d'amant, un interramanchou vraiment. Un interramanchou, erveret et vescleve der musique. Hein? Évidemment, interramantan nimi, et puis on penken d'armis et oa musique. Avec pot gouriou, et pot benes, mais oa me pot un interramanchou, a oa gant le téléphone, a goûté Bluetooth, betek haut-parleur, agewa, musique, erveret. Andra sezo, spondus. Erplach nous avait dit, barzor téléphone, béziseuse, géolocalisation. Oh, va tout. Géolocalisation, Bluetooth, podcast, Andra sezo, évidemment. Géolocalisation, gouzo d'arreor, peler et maor. Polioun, mais évite poil, gouzo d'arreor, peler et maor. Et maor, péinvic, vraiment. Mais quand géolocalisation, ma thèse, on peut créer d'un phrasé, béziseuse géocache. Puis ouais, peut-être géocache. Géocache, c'est roari, évidemment, galé, puis en tout deux, dans la cadence d'avaler. C'est-tu, la meuse, hein, et très dûment, à ti Jean-Michel Paul, et ouais, un den Robert Bourbenaden, la gewa la barrette, permettre, trimètre, dauvetre, petazo, a gewa cusaden, a gewa boist, cuset, et bars poteau électrique, a gebar se wa traubien évidemment galé, a gewa redewa lacat en oyou, var paper. Évite la varée, oui, sobit, en man, la veled à voestre. Ah, sais-tu, vraiment, bézézeuse, meur à voestre, en man, et en lic. Ah, sais-tu, chance vat, da gaut à